Rimchaksoa sakantikon sangsate ia angni gitalgipa video-na. Anga da·o, da·simang anga chingo upload ka·gipa dongachim video, una clarify on·atna am·enga. Maina bang·a mistake-rang donga gita nikenga. Mistake-san ong·ja, indiba website-o banoba banoba dingtang, banoba dingtang. Aro bisongni official website-oba dingtang dake on·engamo. Aro da·o changsa anga check ka·tainijok, inde dingtang dake ong·taijok. Unigimin iako anga confirm ka·atna ineming ia video-ko ra·baenga. Hai an·ching joljol video-na a·bachenga. Ian anga da·o bisongni on·gipaniko download ka·jokmo, unigimin name tariatengjok. Ia date for submission of online application 24 November 2023, uni 31 December 2023-o. Unigimin last date and time for receipt of online application, iano 31, unigimin December 2023, war 11 bajiona. Unigimin last date and time for making online fee payment, 01/01/2024. Iaba 11 baji walo. Unigimin date of windows for application form correction and online payment of correction charge. Iano 4 January 2024, iani 6 January 24-ona on·angengamo. Iaba wal 11 bajiona an·ching correction-rang maibarang ka·na gita nanggenchim ong·ode. Unigimin exam-nade ia March, ia February ba March jako kario 2024-na donsoengamo. Iaode anga iano post-rangko mingatna namnikenga. Iaba ST raraniko mingatagene. Skanggipa me·asarangna mingatna. BSF-na 467, CISF-na 974, CRPF-na 294, SSB-na 45, ITBP-na 306, AR-na 252, SSF-na 16. Unigimin total me·asarangna, ia tribal-rangna post-e 2354. Da·ode me·chikrangniko mingatskana. BSF-o 83, CISF-o 103, CRPF-o 1, SSB-o 1, ITBP-o 54, AR-o 0, SSF-o 6. Ian ST-rangnimo. Unigimin total-de ST-na me·chikrangna 248. Unigimin da·sio anga ia maibachimo, total post-koba gimikko man·gope uan 26146 ne, iasa kakket ong·amo. Da·ode age limit-ba ino tisa change ong·aha. Bilsi 18-oni 23. Unigimin jemangan January 1 tarik 2024-o bilsi 18 gapa uamangsa apply ka·na gita man·gen. Iano nike agan sitongatna namaijok, anga namnikengjokmo. Bilsi 18-oni 23, indiba relaxation 5 years dongamo ST-rangna, aro badebana anga ua da·sipung upload ka·gipaon aganachim, uno dingtang dingtang dake, OBC-na, maibana dake, dingtang dingtang dake age limit, dingtang relaxation on·a donga, iako ma·sia bijokmo. Ka·magipanikode anga mingatjana namnikengjok. Da·sio angni video tariakbanoba anga height-ko aganchanga, unigimin anga iano aganatna namnikenga. Normally, me·asarangna ino 170 centimeter, me·chikrangna 157 dake on·soamo. Indiba an·chingde badiakbako nigen, iano relaxation for B, serial number B-ko nibo. All Scheduled Tribe candidate of North Eastern State. Iano North East State ninga, ino male-na 157, iasa an·chingnine. Me·asarangna 157, me·chikrangna 147.5. Iasa an·chingni maibade, height-de, changrode jeko aganode, iade Meghalaya Police-ming apsanangaiamo. Meghalaya Police-na jeke rim·a, degen apsanangai height-de. Da·ode pay level-koba ino bisong dingtange on·aha. Pay level-ba 3, degim 21700-oni 6900-ona man·angskagenmo. Ian 7 Pay Commission, central-ni pay, iako cha·angskagenmo. Dakpile bang·a, maina da·sio angni aganbade revise-ni ong·jakon, diba maidake bisongo update ka·aha anga uko uijaha, Uni gimin ia gitalko ma·sirangbo 2170, ioni 69,100-ona man·angskagenmo. Anga chanchia da·ode jemangan jajae dongengachim, na·simang ia gitalgipa video-ko nikemang correction ba clarify ka·a man·aha, ma·sitapko ong·na anga chanchienga. Mane anga da·sipingo ong·gijade tariatade ong·jan, deba jekon notification man·soakosa tariachim, indiba bang·bata YouTuber-rangan jaja jeje dake taritokenga, banoba bang·e, saobarangde 88,000 tarigiparang dongamo. 75,000-ko tarigipaba donga. Da·o 26,000 iakoba tarigiparang donga. Unigimin an·chingni post-nade chinta ka·jana, kam ge·sa nagatoba mandede sak 100 100 galaia. Unigimin da·ode je post nagatenga tribal-rangna ong·aha 2,354 me·asarangna, unigimin me·chikrangna ong·jok 248. Unigimin Schedule Caste-rangna 3,334 me·asarangna, me·chikrangna ong·jok 408. Ian dake ia gimikde All India-sa galgenmo, All India. Unigimin namen kring nanggen da·ode Garo ganda Garo dake susani ong·joa. Khasi donggen, Jaintia donggen, aro gipin state-ni tribal-rang donggen. Uarangmosa an·chingde susana nanggen, unigimin an·ching ia post baita ong·a, uakode chinta ka·nabe. An·tangtangni jeo miksonge galenga, uko man·nasa krengaibojokmo. Skanggipa position-o man·nasa maina merit list-kosa ra·gen ianode, iade center post-sa, unigimin jengjabol dakgipa, ga·sugipa, katgiparang, katna ta·rakgiparang, excellent ong·giparang bang·gen, unigimin an·tangtangko name taribomo. Unigiminsa an·ching jekon da·siping upload ka·a, uno post-ni gimin jamela donga. Animangba da·o anga clarify on·atengjok, iako na·song nikeming, maming jajengani gri ba doubt ong·na nangjawa inemang aganatenga. Je post-na gala, gisik nange kateming, ia kamko man·chimbomo. Banoba angni video gualanirang ba tarisitanirang dongode kemako bi·taia. Maina Google-rangniko ba official website-rangko nie tarianigimin jajanikode man·aia, unigimin iakode manderangna ma·siatnasa tariatengamo, unigimin ka·sapae kemako bi·a, gualsitanirang dongode kema ka·paebomo. Iarangko agane angni video-ko dontonga, pilakkon mitela.